Marun ini, oh, kedidian, Pak, nyaluk baju marun, masa nak baju putih. Kalau paling bagus sih. Tiang kéné-kéné paling demen tiang nih. Seperti sesenggaké mengatakan, hujan di atas, banjir di bawah. Uban di atas, kenyir di bawah. Kenyem di bawah, kenyem di bawah. Kéné anak adik, anak betawa ké hasil tuna kan. Jadi kéné-kéné, kan banyak-banyak lingsir-lingsir kan ke kéné. Jak telu maseka nyingak jit ya. Kenapi colek dik-dik matanya. Madué Instagram. Madué Instagram, tapi FB Pro manten. Kéné-kéné salah satunya. WA. IG sedih orang WA, WA, IG se. Tuh mako mencelak ke kolong. Nah, tuna nika, Bu. Piratu, ning yen cek muel lagi sakit ibu. Dicetar san ibu. Aduh, yen kéné banyak-banyak di goda bedu, demen ya. Bros nyengceng di nyonyoné. Oh, the best. Benar-benar nika. Wénten istri suami Bu riki. Mana suaminya? Cap Beki. Ampun, kénten tebang Cap Beki. Tiang ajak orang mamitra. Nggih, nggih, yang ketiga-ketiga niki tiang fokus manten untuk panjak tiang yang ketiga niki, nggih. Satu, dua, tiga. Bagian tiang isi siki. Ané kén niki, ané kén maseka, nah maseka dumun nong pimpah dumun. Ané kén kerere. Ané niki sira peseng ané. Ampun, nah kénten tiang acinggahan aé, jak kemu mangko nah gaé ané. Sira, sira peseng ané. Sira nika. Mé malu-malu nggih, nanti kita lanjutkan nggih. Nggih, lanjutkan nanti di belakang nggih. Nggih, sira niki peseng nggih. Ida Bagus Sujati. Khusus untuk Ida Bagus Sujati. Rasa rindu né menggebu-gebu, memakelo raga tusing ketemu. Layang-layang manis gula batu. Nu terbayang, nang undun, nang undun, nang undun, nang undun. Pati megat kolong tiang magendingan pas. Napi, napi? Piratu. Konék kentang kan ya ora ada yo lembek, kéngké maksud Pak é. Duh, beli saja san beli mula kok. Nah, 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 beli jebos malih urus nggih. Nggih, jangkal fokus malu nggih. Kéné undukan yang kemang lampén nggih, terus ini hotel jalan. Menang, menang apa dong ya, ya dulu. Nah, apa kawan kan laki-laki clubbing nih. Aduh, kéné unduk tiang nak madué aji, madué Paman Patih Agung, sing taén ngrunguang tiang. Mantawang. Kanti kéné bajang nak apa kadén runguang. Sing sanget ngrunguang okané, bungoné bajang kanti menegil. Nang runguang apa anu okané pang la nak wani, pang sing makelo kemang rampé, uwong kéné. Jani antos. Kelalih jani, pang sing jeg sibuk kidung napa kadén dulu. Antos kelalih. Yén Dwi Ramayana carita sing ada luwih. Sapamadegan Ida Sang Prabu Sang Dasarata. Alah! Yén ané kangen madan kekertan dunia, kemelahan kewagungan puri dini di Gunung Batu, sing ada aéngan tekén Alengka. Puri Ida Sang Dasarata. Ngedédéh buat mas manik. Juh, juh tanding kelawan. Rewel kan korden abo mai. Aduh, aduh, menang malu sih. Aduh, jak eget-eget, eget lagi. Melah malu deh, aduh. Nah, melah mama udah depan sekuda. Melah deh aja ya, tahu masih keramas kremes jadi samprang semprek. Cara goleng RSJ. Dong awak deh, orang. Dong awak ini janji menang janji. Nang takon ya. Tapi Udah aja lah, udah. Nih, becek kenyang-kenyang dia gaé nih. Udah jak paduk hidung dia jak dua deh nih. Oh. Paman. Ya. Nih malu. Kan tebel cangkem di sini nih. Wah, orang. Aduh, Aji, jengket kada dene. Mengeluasan tiang ado-ado sengaja jak paman pade. Dong yang mana jengket, yang mana sayang, Aji ni lebih dewa. Apa kau tagih dewa? Mas, pipis, atau beranung ke dewa kuang, atur dewa. Duh, sakancan mas, sakancan pipis, busana jeg sampun motah. Besik ané buang ini. Kan inget, Aji, kadén yang suba bajang dan makita Aji ngaliang kurenan siki. Oh, lén bagliat jani, lén jani. Punapi? Ngalih kurenan. Nggih. Punapi niki? Nyén Aji, Ratuning Gondang Watu. Punapi, Sangwati? Aku udah dewa kal ngalih kurenan. Besik. Dadua. Lu 11 lu Aji ngalih. Aduh, aduh, ngoyong, ngoyong, ngoyong. Daya 11. Ya, apa ceritanya, apa, apa? Cek siki, mantan siki. Ya, sing ngalih sing menang wani 11, ah, siki mantan ya saja, ayo wakti. Baosan Aji, ya. Walau dewa bisa murang, nyén jemaning. Sida kan Aji sing ae dewa. Aji ngelah pianak sinunggal ragane. Jelé ulian pianak, ngelah ulian pianak. Énten aé. Pun jelas, ampun dan banyak-banyak niki. Ada dewa. Yang tujuh Aji, urip di Kopang Betu. Harus gak diajak raja kéto naé. Oh. Nanti ki banten deh dodot yang ini. Aduh, dewa, iya. Ané ngéncéng di puri Windu Sari. Oh, Windu Sari, Windu Sari. Punapi, Ji, kita rasane, Ji, kita, Ji. Engkén, Paman. Paman, jejeg-jejeg, jejeg-jejeg. Idung nade ogo lah ogo siki. Kadi punika atur penuh Cokor Dewa ring Ida Anak Lingsir. Sampun kamanah antuk titiang tua. Mengerti berarti, Paman? Titiang dumunang nunas dia. Berarti, Ji. Lo Dewa Sumenang saya. Cenik gaéné to. Eh, bacana sombong-sombong, kan begini, ibu mati bener.